Паян Раҫҫейре архив кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна 2005-мӗш ҫулта палӑртма пуҫланӑ. Архив службине вара пӗрремӗш Петӗр патша 1720-мӗш ҫултах пуҫарнӑ. Республикӑри электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗшӗн паян икӗ хут уяв. Йӗркеленнӗренпе 20 ҫул ҫитнине те паллӑ турӗҫ вӗсем. Куракансем валли уҫӑ алӑксен кунне ирттерчӗҫ. Кашниех кунта упранакан тупрапа паллашма пултарчӗ. Пӑхса киленмелли чӑн та ҫителӗклӗ. Фондра 10,066 фильм копийӗ упранать. Чӑвашла куҫарнӑ 120 кинофильм. Вӗсен йышӗнче Чӑвашкино киностуди хатӗрленӗ ӗҫсем те сыхланса юлнӑ. Хальхи ҫамрӑксене ҫӗршыв, киноӳнер историпе кӑсӑклантарас тӗллевпе «Пуласлӑх архивӗ» конкурс ирттернӗ. Унта Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле хулисен, Хӗрлӗ Чутай, Красноармейски тата ытти район яш-кӗрӗмӗ хутшӑннӑ. Ма ҫак конкурса пулӑшрӗ ҫӗнтерме манӑн классный руководитель Лилия Владимировна. Ҫак конкурса мана питӗ интереслӗ кинон историйӗ, ҫавӑнпа эпир хутшӑнтӑмӑр ҫак конкурса. Архив ӗҫченӗсем професси уявӗ тӗлне мультимедиа кӑларӑмӗ хатӗрленӗ. Кашни пайра хӑйсен ӗҫ-хӗлӗ пирки каласа пама тӑрӑшнӑ. Электронный архивсем халӗ Раҫҫейре нумаях мар, но вӗсен пӗлтерӗшӗ халӑх валли, ҫӗршыв валли. Ҫавӑнпа та ҫав архивсене нумайрах уҫас пӗт, нумайӑш Раҫҫейре те пӗр чи пӗрремӗш вырӑнсем йышӑннӑ нумайӑш конкурссенче, электронлӑ конкурссенче. Ҫавӑншӑн эпир питӗ савӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак издани вӑл ҫамрӑксене пирӗн архив ҫинчен тата нумайрах информаци илме пулӑшать. Регина Кубайкина, Родион Архипов, Сергей Рябчиков, Республика.